Bonjour, salut, croeso bawb. Dyma is-thema Menter, Cyflogadwyedd a Chynlluniau'r Dyfodol ar gyfer TGAU Ffrangeg, gyda fi, Madam Williams, rwy'n athrawes o brofiad o ryw 15 mlynedd yn dysgu ieithoedd rhyngwladol yn Ysgol Gyfun Gymraeg Bryn Tawe. Felly croeso i chi gyd. Hoffwn ddechrau gan ddweud pa sesiynau sydd ar gael i chi ar gyfer TGAU Ffrangeg yn y gyfres o sesiynau eleni 2023. Felly, arholiad llafar, chwarae rôl gyda fi, wedyn ailgylchu iaith gyda Madam Richard, mynegu barn a defnyddio ansoddeiriau hefyd gyda Madam Richard, ac wedyn sesiwn yma gen i is-thema Menter, Cyflogadwyedd a Chynlluniau ar gyfer y Dyfodol. Felly, les objectif. Hoffen ni yn y sesiwn yma helpu chi i ymgyfarwyddo ar pynciau a drafodir yn yr is-thema yma. Wrth wneud hynny, rydyn ni'n mynd i edrych ar bob sgil ac arholiad mewn perthynas a'r testunau dan sylw. Fe fyddwn ni'n edrych ar drefnu'r gwybodaeth ar gyfer pob is-thema ac hefyd ymarfer sgiliau sydd eu hangen mewn perthynas a'r is-thema yma hefyd. Felly, wrth bod ni'n trafod themau ac is-themau ac is-themau, dyma bach o wybodaeth i chi am sut mae hwn yn edrych o fewn yr holl gwrs pan mae'n cael ei astudio ar draws y 2 flynedd. Felly, tair thema eang sydd i gael yn TGAU Ffrangeg, sef y rhai gwyrdd sydd ar y sgrin nawr, hunaniaeth a diwylliant Cymru a'r byd a chyflogaeth ac astudiaeth gyfredol ac yn y dyfodol. Felly mae'r is-thema rydyn ni'n trafod yn sefyll dan y thema mawr yn y drydydd golofn. Felly byddwn ni'n edrych yn fanwl heno ar Menter, Cyflogadwyedd a Chynlluniau'r Dyfodol, ac felly, fel chi'n gallu gweld ar y sgrin, mae yna 4 pwynt bwled yn dod o dan yr is-thema hynny. Felly pan rydym ni'n trafod is-thema, rwy'n trafod un o'r pwyntiau bwled chi'n gallu gweld ar ddiwedd y tabl fyna. Felly, newn ni edrych yn gyflym ar y 4 pwynt bwled hynny, un ar y tro. Felly mae gen i chi sgiliau a rhinweddau personol i ddechrau. Felly ni'n trafod nodweddion personoliaeth, felly pa fath o berson ydych chi a sut mae hwnna'n effeithio arnoch chi yn y byd gwaith neu yn yr ysgol neu coleg yn y dyfodol. Sgiliau personol, weddol debyg, o ran beth ydych chi'n dysgu, beth ydych chi'n dysgu yn helpu chi i wneud. Sgiliau ar gyfer gwahanol swyddi a beth sydd angen arnoch chi i wneud pa fath o swydd. Llythyrau cais, cyfweliadau swydd, ac wedyn wrth ni drafod astudiaeth ôl 16, felly trafod os rydych chi'n bwriadu aros yn yr ysgol ar gyfer y 6 dosbarth, neu mynd i'r coleg, neu'r brifysgol, ni'n trafod ceisiadau am swyddi a choleg. Llythyrau ffurfiol, debyg i yn yr is-thema ar y chwith. CVs, cyfweliadau, enghraifft ar gyfer gwaith, y goleg a'r prifysgol, hysbysebion swyddi. Ac wedyn y trydydd is-thema yw cynlluniau gyrfa, so beth hoffech chi gwneud yn y dyfodol fel swydd. So opsiynau hyfforddi ac astudio, cyfleoedd gwaith, gweithio dramor, cynlluniau yn gyffredinol ar gyfer y dyfodol, a chyfweliad mewn asiantaeth gyflogaeth. Ac wedyn yn trafod cyflogaeth yn uniongyrchol, manteision ac anfanteision cyflogaeth a phrofiad gwaith yn enwedig fel person ifanc. Cynilo arian, felly unrhyw beth rydych chi'n gwneud er mwyn ennill arian, ydych chi'n cynilo, ydych chi'n derbyn arian poced, ydych chi'n gwneud unrhyw waith gwirfoddol, pa mor bwysig yw hynny, swyddi rhan amser, a sut rydych chi'n gwario unrhyw arian rydych chi'n ei ennill naill ai trwy gael swydd neu falle arian poced wrth aelodau o'r teulu er enghraifft. Felly dyna'r 4 is-thema sy'n dod o dan yr is-thema yma, Menter, Cyflogadwyedd a Chynlluniau'r Dyfodol. Felly mae gen i ambell drefnwr
gwybodaeth fan hyn i chi. Dyw'r un cyntaf, mae'n blaen 'da fi ddim ar gael yn y Gymraeg, felly mae hwn gen i yn Saesneg yn unig, ond mae'r tri arall sydd gen i yn y Gymraeg hefyd a'r Ffrangeg yn amlwg. Felly dyma yr un cyntaf, so sgiliau personol a hefyd rhinweddau personol. Felly mae ambell ferf gyda chi yn y bocs porffor fyna ar y chwith. Dydw i ddim yn mynd i ddarllen rhain i gyd allan, jyst bod chi'n ymwybodol o beth sydd ar trefnwr yma. Felly ambell ferf pwysig, felly aimer, so fi lawr apprendre, bwysig iawn i ddysgu, écouter, faire, organiser, s'entendre bien, felly dod ymlaen gyda rhywun yn dda, utiliser, ac un pwysig ar y gwaelod fyna berf afreolaidd, vouloir, so eisiau gwneud rhywbeth, so neu eisiau. Wedyn, mae hefyd gennych chi ymarfer gofyn cwestiwn. Mae yna sesiynau eraill wedi digwydd trwy Carlam Cymru hefyd yn trafod gofyn cwestiynau yn gyffredinol, felly syniad da i chi fynd i gael cibolwg ar reina. Mae gennych chi ambell amser y ferf gwahanol fan hyn, felly'r pluperfect fyna. Mae yna useful phrases, felly ymadroddion defnyddiol, mae enwau rhai o'r ieithoedd falle byddech chi moyn trafod, ieithoedd er enghraifft bod chi'n siarad neu'n astudio, ac wedyn geirfa ar yr ochr dde hefyd. Agréable, calme, so disgrifio pa fath o berson ydych chi, rhinweddau personol, er enghraifft ydych chi'n creatif neu creatif, yn amlwg y benywaidd fyna, ffurf benywaidd hefyd. Bwysig iawn bod chi'n edrych dros, yn enwedig y geirfa licsech chi ddefnyddio i ddisgrifio eich personoliaeth a rhinweddau personol chi. Felly ymlaen i'r ail pwynt bwled yn y Gymraeg, yn ddefnyddiol iawn fan hyn, felly astudiaeth ôl 16 yw'r trefnwr gwybodaeth yma. Eto berfau defnyddiol ar y chwith fyna, rhai falle yn gorgyffwrdd ar un gynta, ond ambell un newydd, er enghraifft devoir, so gorfod gwneud rhywbeth, so gorfod gwneud gwaith cartre, bod chi'n gorfod gweithio am ryw reswm. Gagner, bwysig iawn, felly ennill, yn y cyd-destun falle o ennill arian. Pouvoir, gallu, cael y gallu i wneud rhywbeth. Se passionner, felly berf atblygol fyna, felly bod chi'n angerddol dros rhywbeth. S'intéresser, so bod y diddordeb gennych chi mewn rhywbeth. Travailler, rili bwysig yn amlwg wrth drafod yr is-thema yma. Ymarfer gofyn cwestiynau eto fyna, ymadroddion defnyddiol wrth i chi ymgeisio am swydd, er enghraifft monsieur, madame, pethau fel yn dilyn ein sgwrs ar y ffôn, neu'n dilyn eich hysbysebiad, a sut mae hefyd gorffen llythyr ffurfiol ar y gwaelod fyna hefyd, bwysig iawn, bod ni'n gwybod fel i ddweud yn gywir ar ddiwedd llythyr. Ymadroddion defnyddiol hefyd wedyn set anni, so beth ydych chi'n gwneud eleni, rhoi rheswm dros rhywbeth, felly cach, ymadroddion y dyfodol, er enghraifft dans 2 ans, so mewn 2 flynedd, beth ych chi'n bwriadu gwneud, neu ble licsech chi fod, puis neu puisque, so yna neu oherwydd, ac yn y blaen. Geirfa pwysig wedyn ar y dde, rhywbeth i chi edrych trwyddo fe, er enghraifft, beth ydych chi, os ych chi'n gweithio llawn amser neu rhan amser, geirfa lleoliadau fel swyddfa, geiriau fel profiad gwaith, so l'expérience, qualification, so cymhwyster, le salaire, l'université, ac yn y blaen. So bwysig iawn bod chi'n edrych dros y geirfa hynny. Trydydd pwynt bwled, cynlluniau gyrfa, dilyn yr un trefen ar trefnwyr gwybodaeth eraill, felly berfau gynta, bocs newydd ar y gwaelod ddo, felly sti, dyle fod if fyna wedi cyfieithu mewn i'r Gymraeg, felly os, so os ydw i'n llwyddo, fyddwedaf wrthot, neu pe bawn yn mynd, mi fiaswn yn dweud wrthot. So os bydde hwn yn digwydd, bydde hwn wedyn yn dilyn. Mae'r perffaith anherfynol fyna, so wedi gwneud rhywbeth, mae rhywbeth arall wedyn yn digwydd.
Okay. Wedyn mae gennych chi eirfa gwaith a swyddi, so mathau gwahanol o swydd, enghraifft cigydd, triniwr gwallt, peiriannydd, mecanig, doctor, athro neu athrawes ac yn y blaen. Lot o'r un a fi'n siŵr chi'n ymwybodol ohonyn nhw yn barod, ac wedyn geirfa y cyffredinol ar y diwedd, blwyddyn gap, yn talu'n dda, mae hwnna'n un bach ddefnyddiol, bian peyi, os byddai'r rhaid i chi ddweud pam i chi moyn wneud rhyw swydd penodol. Eto, lleoliadau gwahanol o weithio ynddyn nhw, er enghraifft liwsine, sef ffatri. A'r trefnwr gwybodaeth olaf yn hyn, sef cyflogaeth, eto berfau defnyddiol, rhai o'r rhain eto yn gorgyffwrdd gyda rhai eraill ni wedi gweld yn barod, ymarfer cwestiwn unwaith eto, pwyntiau allweddol, so rhifau gallu fod yn defnyddiol hefyd, os ych chi'n trafod falle faint o arian ydych chi'n ennill, neu faint o arian hoffech chi ennill yn y dyfodol. Rhifau wastad yn bwysig, chymod, falle bydde fe'n defnyddiol iawn i chi i adolygu rhifau am bob sgil byddech chi'n cael eich arholi arnyn nhw. Geirfa wedyn cyffredinol, geirfa fel l'enfant, plentyn, facile, hawdd, diddorol, intéressant, da i ddim, inutile, ac yn y blaen. Volontaire yn un bwysig fyna ar y diwedd, sef gwirfoddol. Felly, syniadau i chi edrych dros reina mewn ffordd mwy fanwl, fel bod chi yn gobeithio adeiladu eich geirfa chi ar gyfer y thema yma. So beth hoffen ni wneud nawr yw cymryd pob arholiad, fesul sgil mewn cyd-destun ar is-thema yma. Felly, i ddechrau, uned 1 yw'r arholiad llafar. Bydd hwnna'n digwydd tua Ebrill, a byddai'ch athro neu'ch athrawes chi yn rhoi dyddiad penodol i chi ar gyfer eich arholiad llafar chi. Felly, fi wedi cymryd y chwarae rôl i ddechrau, cwestiwn 1 y papur arholiad llafar, a rhywbeth fel hyn byddwch chi'n gweld, fi wedi gwneud sesiwn ar chwarae rôl yn ystod y cyfres yma o sesiynau Carlam Cymru, felly dydw i ddim yn mynd i drafod hyn mewn lot o fanylder o ran sut mae'r arholiad yma'n cael ei gwenyddu a'r cwestiwn yma yn benodol, jyst ar gyfer y thema yma. Felly mae gennych chi 5 pwynt bwled. Y sefyllfa yw bod chi'n bod rhywun o Ffrainc, myfyriwr o Ffrainc yn aros gyda chi, a rydych chi'n siarad am eich cynlluniau ar gyfer y dyfodol gyda'ch ffrind o Ffrainc. Felly bydd angen i chi ddweud pa waith yr hoffech chi ei wneud, pam hoffech chi wneud y gwaith yna. Mae wastad cwestiwn annisgwyl, cwestiwn byddech chi ddim wedi gweld o'r blaen. Dywedwch beth wnaethoch chi ddo, so chwarae rôl sylfaenol yw hwn, le chi'n dweud un amser y ferf ychwanegol ar ben y presennol, felly dyma'r gorffennol fan hyn. A mae wastad angen i chi ofyn cwestiwn nôl, a'r cwestiwn fan hyn fydd gofynnwch a oes swydd ganddo ef neu ganddi hi. Ar yr ochr dde wedyn, rydw i wedi gosod copi'r athro neu'r athrawes, fel bod chi'n gallu gweld beth bydden nhw'n dweud fel ymateb i'r sbardinau hefyd. Chi'n gallu gweld yn y cylch coch fyna y cwestiwn heb ei weld o'r blaen, sef quelle langue parles-tu? Felly, pa ieithoedd wyt ti'n siarad? A bydde angen i chi ddweud rhywbeth fel je parle, le gallois, l'anglais, le français, a'r ieithoedd rydych chi'n ei siarad. Felly ar y sgrin yma, mae gen i unrhyw atebion posib, mae Cybac wedi gosod fel enghreifftiau fan hyn, ond sylwch hefyd mae fe yn dweud derbyniwch unrhyw swydd ar gyfer cwestiwn 1, jyst enghreifftiau yw'r rhain, ond maen nhw'n rhoi syniad da i chi o fel i ddechrau y frawddeg yn enwedig, a pa ferf i ddefnyddio, sut dyle'r ferf edrych yn yr amser perthnasol. Iawn, felly rhywbeth i chi edrych dros yn eich amser eich hunain. So chwarae rôl uwch wedyn, jyst i chi gael gymhariaeth o'r sylfaenol i'r uwch. Tro hyn, debyg iawn o ran y sefyllfa, chi dal yn siarad gyda'ch ffrind o Ffrainc, cynlluniau ar gyfer y dyfodol. Ni'n trafod fan hyn felly yn y dyfodol yn amlwg. Mae angen i chi ddefnyddio'r presennol i ddweud pam yr hoffech chi wneud y gwaith yna. Eto, ateb y cwestiwn heb ei weld o'r blaen.
chi'n gofyn eich ffrind pa fath o waith mae'n hoffi, a chi'n dweud beth wnaethoch chi astudio ddo. So fan hyn mae gennych chi'r presennol, dyfodol a'r gorffennol hefyd, plus gofyn cwestiwn ac ymateb i gwestiwn heb ei weld o'r blaen. So tipyn i wneud mewn 5 pwynt bwled, 15 marc ar gael i gyd. Felly os ych chi'n gwylio hwn nawr adre, bydden ni yn gwasgu pause, ceisiwch ateb y cwestiynau yma. Byddai'n gosod lan mewn eiliad beth yw'r cwestiwn, athro heb ei weld o'r blaen, fel bod chi'n gallu cael cyfle i ofyn hynny hefyd. Okay? Felly dyma copi'r athro, a dyma y cwestiwn heb ei weld o'r blaen. Felly, cawsom vocalité personnelle. Felly, beth yw eich rhinweddau personol? Beth ydych chi, falle, beth yw eich cryfderau chi? Ac eto, wrth cybac, dyma ambell ateb posib. Maen nhw'n defnyddio'r amodol ar y dechrau fan hyn. So, je voudrais travailler. Felly mae gennych chi'r amodol gyda wedyn berfenw, so hoffen ni weithio. A wedyn gorffennol ar y diwedd, j'ai étudié. Newch yn siŵr bod chi'n dweud y geiriau yn glir iawn, fel bod chi ddim yn colli marciau, bod chi ddim yn wneud yn amlwg taw'r gorffennol rydych chi yn defnyddio. J'ai étudié. Bwysig iawn bod chi'n ynganu'n glir fyna i dderbyn y 3 marc. OK, so yr ail dasg bydd angen i chi gwneud yn arholiad llafar fydd disgrifio llun ar gerdyn ac ateb cwestiynau wedyn ar y llun. So, enghreifftiau papur uwch sydd gen i fan hyn. Cwestiwn cyntaf ar ôl i chi ddisgrifio'r llun, a mae gen i blwyddyn diwetha, mae yna sesiwn just ar gyfer disgrifio llun ar gerdyn. Felly os mae hwn yn gwestiwn sy'n poeni chi, neu chi'n meddwl bod angen i chi ymarfer, plis ewch at y recordiad o hynny o llynedd. Cwestiwn cyntaf, mae'r athro wastad yn gofyn i chi ar ôl i chi ddisgrifio'r llun yw qu'est-ce qui se passe sur cette photo? Felly beth sydd yn digwydd? I ysbardino chi wedyn i ddisgrifio'r llun yn amlwg. Wedyn mae gennych chi un cwestiwn chi wedi paratoi o flaen llaw yn eich amser paratoi 12 munud cyn eich arholiad. Yr enghraifft lan gyda fi ar y sgrin fyna, ond wedyn nawr bydd eich athro neu eich athrawes yn gofyn 2 gwestiwn arall i chi, a rydw i wedi gosod rhain i chi ar y gwaelod fel bod chi'n cael cyfle i ymarfer ateb y cwestiynau hynny hefyd. Defnyddiwch y trefnwyr gwybodaeth ar ddechrau'r cyflwyniad i'ch helpu chi i ateb y cwestiynau hynny. Okay. Byddai yn trafod hefyd yn ystod y cyflwyniad yma ffyrdd i ateb cwestiynau ar gyfer y thema yma yn eich sgyrsiau neu'r sgwrs yn yr arholiad llafar, ond newn ni hynny wrth i ni drafod yr arholiad ysgrifennu, oherwydd mae creu atebion neu creu brawddegau, paragraffau ar gyfer yr sgwrs yn debyg iawn i greu nhw ar gyfer yr arholiad ysgrifennu hefyd. Okay, so newn ni reina gyda'i gilydd. Felly, mlaen i'r arholiad gwrando, rydw i wedi darganfod fan hyn recordiad, mae cybac wedi creu, so lefel eich arholiad chi, bydde chymod cybac yn gosod. Mae Luc fan hyn yn siarad tipyn am ei waith am ei swydd felly fi'n mynd i chwarae'r recordiad, ac ar ôl i fi chwarae'r recordiad, gallech chi gwasgu pause, a cheisio wedyn dewis gair allan o'r bocs glas, i orffen y frawddeg gan roi'r gair mewn yn y bwlch bob tro. So, enghraifft, rhif 1, Luc, rhywbeth, son métier. Métier, gair am swydd yn Ffrangeg. Felly byddwch chi'n edrych lawr y bocs glas cyntaf yna, ife homme, adore, six, moniteur, fait, passion, 5, a, travailler neu déteste. So, beth cyntaf i feddwl yw, pa fath o air sydd angen arna i fyna. So, chwbod, mae fe'n neud synwyr, mae berf sydd ar goll, oherwydd does dim berf yn y frawddeg eto. Heb ferf, does dim wir brawddeg i gael. Felly, os fi'n edrych lawr y bocs glas, mae yna 4 berf, neu 5. Mae adore, fait, a, wedi dod o avoir, travailler
detest. Felly mae yna 5 berf i ddewis. Okay? So beth sy'n gwneud sens yn y cyd-destun. Felly na i chwarae'r recordiad i chi gael ei clywed. Je m'appelle Luc et je suis moniteur de ski alpin. Je fais cela pendant environ 5 mois, tous les ans, quand il y a de la neige, évidemment. Je travaille dans un village de vacances et je donne des cours individuels et collectifs, principalement aux enfants et aux jeunes adolescents. Je préfère travailler dehors et le ski, c'est ma passion. J'ai un diplôme d'état de ski et il faut avoir un très bon niveau de ski, bien sûr. À part cela, il faut surtout aimer le contact avec les enfants et se montrer rassurant et encourageant avec les élèves. On doit être conscient des risques potentiels. On est responsable en matière de sécurité et on doit les informer des dangers de la montagne. Ce qui est vraiment important, c'est savoir communiquer sa passion pour la montagne. Un moniteur doit savoir établir un contact chaleureux avec les clients et répondre aux questions des vacanciers. Pour moi, c'est l'emploi rêvé. Iawn, okay. So eitha hir, ond cofiwch wrth i chi wrando, wrth i chi wario hwn adre, fe allwch chi gwasgu pause, gallwch chi fynd nôl. Cofiwch bod chi hefyd yn gallu lawrlwytho'r y ddogfen yma hefyd, y pwynt pŵer, fel bod chi gyda falle mwy o ffordd i wasgu nôl 10 eiliad, mlaen 10 eiliad ac yn y blaen. Felly, a fi mlaen i'r sgrin nesaf, ble mae'r atebion. Ac fan hyn, mae gen i'r atebion dan y bocsys, felly gallwch chi wasgu hwn adre eto pan byddwch chi wedi lawrlwytho y pwynt pŵer, gallwch chi wirio gwaith eich hunain wedyn wrth i chi wneud hynny. Felly, Luc, ador, son meti, mae eisiau berf fyna rili sydd yn rhoi ei farn am ei swydd. Mae fe'n dwlu ar ei swydd. Sori, mae frawddeg yma wedi torri rhywfaint, dyle fe fod moi tous les ans. Okay, so bob blwyddyn. So mae fe'n gwneud ei waith am 5 mis bob blwyddyn, tous les ans. Il préfère travailler dehors. Felly mae'n well ganddo weithio tu allan yn yr awyr agored. Luc, eto does dim berf fan hyn, felly berf sydd angen arno ni. So mae ganddo ef, mae ganddo lefel dda iawn o sgio. Mae'n dda iawn wrth sgio. A'r ail set o boxes, il pense qu'il est important d'aimer le rhywbeth avec les enfants. Felly mae angen bod pobl yn mwynhau bod gyda phobl ifanc a phlant. So le contact. Il fait des efforts pour encourager ses élèves. Mae angen bod e'n garedig wrth y disgyblion, wrth y pobl mae fe'n yn dysgu ac yn ei annog nhw. La bonne rhywbeth est absolument essentielle pour un moniteur. So la bonne communication. A mae cliw fyna o ran benywaidd, la bonne, double N E, dangos bod yr enw sy'n dod ar ei ole yn fenywaidd. Il doit. So mae'n rhaid iddo fe répondre aux questions. So mae'n rhaid iddo fe ateb cwestiynau pobl. Okay. So dyna'r gallwch chi ddarllen beth mae fe'n dweud, la transcription fyna i chi cael gweld yn union beth mae e'n dweud. So syniad da bydde chwarae hwnna nôl wrth gael hwn lan ar y sgrin hefyd, fel bod chi'n gallu gryndo a darllen ar yr un pryd. Ffocysu mewn ar yr ynganu a sut mae fe'n dweud y geiriau felly bach fwy cymhleth. Mlaen ni felly i'r arholiad darllen, so uned 3, a beth sydd gen i fan hyn yw llythyr sydd yn dangos diddordeb wrth i rywun weld hysbyseb swydd yn rhywle. Felly chi'n gallu gweld sut bod nhw wedi gosod llythyr ffurfiol allan gyda'r cyfeiriad ar y top, Madame, Monsieur, a'r
hefyd wedyn sut mae gorffen y llythyr ar y gwaelod hefyd. So mae yna 4 cwestiwn i'w hateb fan hyn. Sut y cafodd Justin wybod am y swydd? Ble mae e'n gweithio ar hyn o bryd ac ers pryd? Mae angen i chi enwi 2 rhinwedd, sef quality, y mae'r dyn yn honni sydd ganddo, sy'n golygu ei fod yn addas ar gyfer y rôl, a beth sydd wedi helpu i ddatblygu sgiliau Justin ar gyfer y swydd yma hefyd. Okay. Felly bydden ni'n gwasgu pause nawr i roi cyfle i chi i edrych dros y llythyr yn fanwl, ffindio'r atebion cyn bod fi'n gosod yr atebion lan ar y sgrin. So bydden ni'n meddwl bod nhw'n dilyn, yr atebion yn dilyn y trefen mae'r cwestiynau mewn. Felly mae'r cwestiwn 1 siŵr o fod yn mynd i fod tuag at dop y llythyr a 4 tuag at y gwaelod bydden ni'n meddwl. Dim bob tro, chi byth yn gwybod, falle bod nhw allan o drefen hefyd. Felly, gwasgwch pause cyn bod ni'n symud ymlaen i'r atebion. OK, felly un ar y tro te. Sut y cafodd Justin wybod am y swydd hon? Yr ateb, gwelodd hysbyseb yn y banc yn y dre. Felly yn y frawddeg gyntaf, mae'n dweud le poste de guichetier dans votre agence bancaire de ville. Felly mae wedi gweld yn y gangen ei hunan, yn y banc ei hunan. Ble mae'n gweithio ar hyn o bryd ac ers pryd? So, mae fe'n dweud, yn y trydydd paragraff yna, je travaille, rwy'n gweithio, felly y presennol ni moyn, achos ni moyn ar hyn o bryd. Felly, je travaille, rwy'n gweithio, nawr. Depuis 8 mois, à temps partiel, so part-time yn gweithio rhan amser, dans une boutique en ville. Felly boutique yw siop, ond siop fach. Iawn, so syniad da yw gosod yr ansoddau'r bach hefyd. Ers pryd mae wedi dweud yn barod, depuis 8 mois, so 8 mis. Felly'r atebion, siop fach yn y dref, ers 8 mis. OK, 2 rhinwedd mae e'n dweud sydd ganddo, sydd yn gwneud yn addas ar gyfer y rôl. So mae fe'n dweud ei fod e'n croesawgar i'r cyhoedd. Mae'n gweud, j'aime beaucoup rencontrer de nouveaux gens. So, really hoffi gweld pobl, a ysdiwch ben hynny mae'n gweud, je suis toujours accueillant quand je suis en contact avec le public. So, bod e'n licio bod gyda'r cyhoedd, mae fe'n gyfrifol, so responsable, mae'n gonest, mae'n gweud honnête. Yn y baragraff nesaf, mae'n dweud bod e'n dda mewn mathemateg a Saesneg. Je suis fort, rwy'n gryf, rwy'n dda. Ond mat est en anglais. Mae'n dweud bod e'n brydlon, ponctuel, a mae'n gweithio'n galed, travailleur, a mae'n gweud, je ne suis pas du tout timide. So ddim yn swil o gwbl. Byddwn ni'n ychwanegu o gwbl fyna. A'r cwestiwn ola, beth sydd wedi helpu ddatblygu ei sgiliau? Okay, so mae yna bach bellach lan actually, so yna ddim wir yn y drefen. Maen nhw fel arfer yn. Mae'n dweud bod wedi bod fel profiad gwaith mewn swyddfa. So yn yr ail baragraff mae'n gweud, j'ai fait de nombreux stages, so stage yw profiad gwaith. I inclus, so gan gynnwys, dans un bureau, so felly swyddfa, et dans une agence de voyage, so asiantaeth deithio. Ac wrth gwrs, ni wedi gweud yn barod bod e'n gweithio mewn siop fach yn y dre. Mae hwnna'n helpu hefyd i ddatblygu ei sgiliau. OK, os awn ni mlaen. Dal yn trafod darllen, ond tro yma cwestiwn cyfieithu sydd ar ddiwedd y papur arholiad darllen 1-3. So yn yr arholiad yma, chi'n cyfieithu o'r Ffrangeg mewn i'r Gymraeg, neu mewn i Saesneg, os mae'n well gen i chi. So eto, gwasgwch pause falle ar ôl i fi esbonio fan hyn, ceisiwch wneud y cwestiynau yma, cyfieithu mewn i'r Gymraeg neu Saesneg, yn defnyddio'r trefnwyr gwybodaeth sydd gyda fi ar y dechrau, a cheisio cyfieithu. Drychwch yn ofalus ar amser y ferf, geirfa penodol, a ar ôl i chi meddwl bod chi wedi cyfieithu yn gywir, darllenwch trwy eich Cymraeg neu trwy eich Saesneg, ydy'r frawddeg yn gwneud synwyr. Os nad yw e, dyw e ddim yn mynd i dderbyn marciau cyfan. Okay. So enghraifft, yr un gyntaf. So gwasgwch pause nawr os chi moyn wneud hwn yn annibynnol cyn bod fi'n mynd drwy yr atebion. Mae'r un gyntaf felly, yn yr amodol,
ac hefyd mae e'n negyddol. Felly mae e'n cyfieithu i, ni fyddwn yn awyddus i weithio ar fy mhen fy hun yn llwyr. So, je ne voudrais pas travailler tout seul. Os bydde merch yn dweud hyn, bydde fe'n tout seul, gyda e ar y diwedd. Yr un nesaf, i mi, nid yw'r cyflog yn bwysig, neu'n bwysig iawn. So, pour moi, le salaire n'est pas le plus important. Nid y mwyaf pwysig, nid y peth pwysicaf. Y trydydd un, maent yn dweud fy mod yn gwenu neu'n gyfeillgar iawn, ond weithiau gallaf fod yn ddiamynedd. So, on dit que je suis toujours souriant, mais quelquefois je peux être impatient. Eto bydde benywaidd yn newid hynny rhywfaint impatient, enghraifft ar y diwedd fyna. Pedwerydd, trafod rhywun arall. So, mae hwnna'n ffordd neis. Yn enwedig os byddech chi moyn creu brawddegau fel hyn ar gyfer y sgwrs yn eich arholiad llafar chi. Trafod rhywun arall. Does dim wir rhaid i chi siarad am eich hun am bob tro. Chi'n gallu trafod eich teulu hefyd. So, ni'n trafod fy mrawd fan hyn. Felly, y frawddeg yw, nid yw fy mrawd yn ddibynadwy iawn gan ei fod bob amser yn hwyr. So, mon frère n'est pas très fiable parce qu'il est toujours en retard. O, Drian. A'r un olaf fan hyn. So, trafod rhinweddau personol fan hyn, rwyf yn hoffi cyfarfod â'r cyhoedd ac rwyf yn siarad dwy iaith sef Sbaeneg a Ffrangeg. So, le contact avec le public me plaît et je parle deux langues, l'espagnol et le français. Iawn, felly cyfieithu ar ddiwedd yr arholiad darllen. OK, so wedes i gyda bydden ni yn trafod sgwrs yr arholiad llafar ar yr un pryd a thrafod yr arholiad ysgrifennu, uned 4, gan fod creu brawddegau am un, hefyd yr un peth rili a trafod nhw ar gyfer y llall. Felly, yn y rhan yma o'r cyflwyniad, hoffen ni roi enghreifftiau o gwestiynau bydde angen i chi gallu eu hateb a paratoi o flaen llaw ar gyfer y rhannau yma o'r asesiadau. Felly ar y sgrin yma, na gyd sydd gen i yw enghreifftiau eto sydd wedi dod o cybac, beth mae nhw'n dweud gall ddod, dim chymod, yr unig rai, ond lot o syniadau fan hyn am gwestiynau dylech chi fod yn gallu ateb ar lafar neu yn ysgrifenedig. Felly, qu'est-ce que tu voudrais faire l'année prochaine? Felly, amser yr amodol fan hyn, beth hoffe ti gwneud, beth y ti eisiau gwneud blwyddyn nesaf? Ife aros yn yr ysgol i wneud lefel A falle, neu mynd i'r coleg, neu dechrau mewn swydd ac yn y blaen. Quelles sont tes qualités personnelles? So beth yw dy rhinweddau neu dy pethau positif am dy bersonoliaeth di? Est-ce qu'il est important pour les jeunes d'avoir un petit job? Pourquoi? Neu pourquoi pas? So, wyt ti'n meddwl bod e'n bwysig bod pobl ifanc a swydd? Odw e'n rhywbeth sy'n datblygu sgiliau? Neu odw e'n stopo nhw rhag falle cael y cyfle i ymlacio? Ydych chi'n meddwl bod e'n rhoi gormod o bwysau ar bobl ifanc? Enghraifft, yn enwedig pan mae cyfnod arholiadau. Qu'est-ce que tu as fait pour gagner de l'argent? Felly ni newid fan hyn i'r amser y ferf y perffaith, y gorffennol, beth wyt ti wedi gwneud i ennill arian. So, j'ai fait, rydw i wedi gwneud, neu j'ai travaillé, ac yn y blaen. Est-ce que tu penses que l'école est une bonne préparation pour la vie? Pourquoi neu pourquoi pas? So, ydy ysgol yn eich paratoi ar gyfer y byd mawr tu allan i waliau'r ysgol, neu beidio. Mae hwnna falle yn gallu dod o dan y thema ysgol hefyd. Tu voudrais apprendre quelle compétence à l'avenir? So, beth hoffet ti ddysgu fel i gwneud yn y dyfodol? Oes yna rhywbeth ti'n methu gwneud ar hyn o bryd, licse ti gael y cyfle i ddysgu fel i wneud yn y dyfodol? Est-il important d'aller à l'université? Pourquoi pas? So, ydyw e'n bwysig i fynd i'r brifysgol yn dy farn di? Neu ydyw'n well dechrau mewn swydd yn syth ar ôl ysgol? Qu'est-ce que tu veux faire comme travail? So, beth y ti eisiau gwneud fel swydd? Neu gallai fe ddweud comme métier? Pourquoi? So, pam i ti moyn gwneud y swydd rwy ti'n enwi? Wyt ti moyn bod yn
mecaneg, i ti moyn fod yn driniwr gwall, i ti moyn fod yn ddoctor, neu'n ddeintydd, a pham. Ife achos bod un o'ch rhieni chi'n gwneud y swydd, neu ydy'r swydd yn cael ei dalu'n dda, ydych chi'n hoffi gweithio tu allan, ydych chi'n hoffi gweithio gyda phobl ifanc neu blant. Iawn, so rhesymau pam. Pourquoi as-tu choisi d'étudier le français? So pam wyt ti wedi dewis astudio Ffrangeg? Beth i ti'n meddwl, beth yw'r rhesymau tu ôl ddysgu'r iaith? A dwi'n helpu chi i wneud rhywbeth penodol? A dwi'n mynd i helpu chi yn y dyfodol gyda'r swydd chi eisiau gwneud? Neu ife jyst mwyn cael sgil ychwanegol? Ar un ola, est-ce que tu penses qu'il est plus important d'avoir des qualifications ou de l'expérience? So ydyn bwysicach yn dy farn di i gael cymwysterau, so darnau o bapur gyda llythrennau ar bwys y pynciau, neu chi'n meddwl bod profiad falle yn bwysicach, neu ydy'r ddoi yr un mor bwysig a'r llall, a pham? OK. Y cwestiwn ola delyg sy'n ni fynd trwy gyda chi yw'r rhan o'r arholiad ysgrifennu uned 4 sydd yn gofyn i chi gyfieithu o'r Gymraeg i'r Ffrangeg. Cofiwch hefyd yn eich arholiad ysgrifennu, fe fydd gennych chi'r copi o'r arholiad Saesneg o'ch blaen chi hefyd. Felly, os chi'n cael trafferth gyda falle rhai o'r geirfa Cymraeg, pidwch a gadael hwnna i stopo chi rhag gael marciau uwch. Gofynnwch os nad yw e gyda chi o'ch blaen chi, ond dylse fe fod gofynnwch am y papur Saesneg. Iawn? Felly, beth sydd gyda ni fan hyn yw paragraff byr, a na i ddarllen hwn allan i chi i helpu chi i gyfieithu. Felly, wrth i ni ddarllen, mae eisiau chi dal i sylw at amser y ferf, pa ferfau sydd angen arnoch chi, unrhyw eirfa allweddol sydd angen i chi ffocysu arno fe, a wedyn bydd angen i ni edrych ar y checklist sydd gen i wirio bod chi wedi gwneud popeth chi'n gallu i gael y marciau ucha posib fan hyn. Rwyf bob amser wedi mwynhau ieithoedd, yn enwedig Sbaeneg. Yn fy marn i, mae ieithoedd yn ddefnyddiol iawn a byddant yn bwysig yn y dyfodol. Yn y brifysgol, rwy'n bwriadu dysgu Portiwgaleg, oherwydd mae fy modryb yn byw ym Mrasil, a byddwn wrth fy modd yn cael y cyfle i weithio yn Sao Paulo. Felly, os chi'n gwylio hwn adre nawr, gwasgwch pause, ewch ati i geisio cyfieithu, fel wedys i, newch yn siŵr bod chi'n edrych ar y pethau penodol yma. Ydych chi wedi rhoi acenion yn y llefydd cywir, yn enwedig os mae'r gorffennol perffaith yma. Ydych chi wedi sillafu'n gywir? Ydych chi wedi gwirio gwrywaidd, benywaidd? Ydych chi wedi cytuno ansoddeiriau yn gywir? Ydych chi wedi rhedeg y ferf yn gywir bob tro? Ydyw e'n reolaidd, ydyw e'n afreolaidd? Ac ydy'r Gymraeg, mae'n bwysig iawn ar ôl i chi orffen cyfieithu, ydy'r Gymraeg yn llifo'n naturiol? Ydyw e'n swnio fel Cymraeg safonol? Sori, Ffrangeg dyle hwnna fod. Yn rhin di fi, Ffrangeg. Mlaen â ni. Felly dyma'r cyfieithiad rydw i'n cynnig ar gyfer y baragraff Cymraeg fyna. So, j'ai toujours aimé les langues. So, rydw i wystod wedi hoffi, ers i fi allu cofio. So, j'ai toujours aimé. I have always liked. Mae'r Saesneg fyna fi'n credu'n llifo bach yn well i gyfieithu'r Ffrangeg fyna. So, j'ai toujours aimé les langues. Surtout, ar ben popeth, yn enwedig, l'Esbaniol. Sylwch, nid oes prif lythyren yn Ffrangeg i enwau ieithoedd. So, e bach. So, bydde hwnna'n derbyn rhai marciau. Wedyn, yr ail ran. Am ona fi, yn fy marn i, dyle fod hwnna yn batrwm chi'n adnabod yn dda iawn erbyn hyn. So, am ona fi, les langues sont très utiles et seront importantes à l'avenir. So, dyna le mynd ni'n trafod cytuno ansoddeiriau, wneud yn siŵr bod ni'n edrych ar gwrywaidd, benywaidd, lluosog, bod important ysar y diwedd oherwydd benywaidd lluosog. Mae mwy nag un iaith ac mae'n hwn fenywaidd. À la fac, neu à l'université, byddai'r ddau yn gywir fyna, j'ai l'intention de. Mae gen i'r bwriad o, neu rwy'n bwriadu, apprendre
le portugais. Eto dim prif lythyren ar gyfer ieithoedd. Pam wedyn yn derbyn mwy o farciau? Parce que neu car. Ma tante, fy modryb, eto ben i waith, felly ma, rhywbeth sy'n bu a fi. Tante habite au Brésil. A'r rhan ola, j'aimerais bien. Hoffen ni'n fawr, byddwn ni wrth fy modd. Avoir l'occasion de travailler à Sao Paulo. Gobeithio wnaethoch chi'n weddol wrth gyfieithu fyna. Beth sydd gen i fan hyn wedyn ar ddiwedd y cyflwyniad yw links fan hyn, cysylltiadau at wefannau defnyddiol. Fi wedi rhoi'r un ar y top. Mae hwn yn mynd â chi at wefan cybac le mae llwyth o adnoddau digidol. Mae cybac ei hunain wedi creu. Byddwn ni'n dweud wrthoch chi hefyd, os nad yw beth chi eisiau yn yr adran Gymraeg, weithiau chi'n gallu gwirio'r ochr Saesneg a ambell beth ychwanegol gyda'r ochr Saesneg. Wedyn mae gen i cwpl o gysylltiadau at wefannau le gallwch chi ymarfer eich gwrando a'ch darllen a chyfieithu. A chofiwch mae'r sgiliau yna i gyd yn gorgyffwrdd a mae un yn helpu'r llall yn amlwg. A ni'n dod at ddiwedd y cyflwyniad nawr, felly hoffen ni jyst mynd dros eto beth yw sesiynau eleni yn y cyfres yma, so chwarae rôl gyda fi, ailgylchu iaith gyda Madame Richard, mynegu barn a defnyddio ansoddeiriau, hefyd gyda Madame Richard, a rydych chi newydd wylio yr is-thema, Menter, Cyflogadwyedd a Chynlluniau ar gyfer y dyfodol. Felly, na gyd sydd gen i ar ôl i wneud yw i ddymuno bob lwc i bob un ohonoch chi. Restez calme, ceisiwch fod yn weddol calm. Bon chance, pob lwc i chi yn eich arholiadau ac yn eich asesiadau, yn enwedig yn yr arholiad llafar sydd gen i chi gyntaf. Bon chance tout le monde, et au revoir, à bientôt.